Amigos de Así Suena Jalisco, bienvenidos una vez más. Soy Sergio Samo Madrigal y si te gusta la cumbia, hoy va a ser un buen programa. Hoy está con nosotros Alfonsina Las Ponchas. Comenzamos. Hoy en Así Suena Jalisco, todo el ritmo y el sello inconfundible de Alfonsina Las Ponchas, una agrupación formada totalmente por mujeres, en la cual nos transmiten toda la cultura urbana y de barrio que tenemos en nuestro querido México. Son un referente actual de nuestro estado y con mucho orgullo presentamos a Alfonsina Las Ponchas en el escenario de Así Suena Jalisco. ¿Quién eres, Dios mío, que tanto me hace sufrir? Y mi corazón marchito por ti llora sin cesar. Solo en ti tengo esperanza, bien de mi vida, mi único amor. Porque en ti veo que se alcanza la paz querida del corazón. Si a tus oídos llegan mis ruegos, mitiga el fuego de mi pasión. Calma la pena que me consume y da tu perfume a mi corazón. Si a tus oídos llegan mis ruegos, mitiga el fuego de mi pasión. Calma la pena que me consume y da tu perfume a mi corazón. Amigos, estamos en la entrevista y con esta banda que nos está volando la cabeza y nos está haciendo bailar muchísimo, Alfonsina y Las Ponchas.
¿Sí? Las ponchas. Alfonsina, las ponchas. Bueno, quitámosla ahí. Ustedes son Alfonsina, las ponchas con ustedes. ¿Cómo están? Bien. Bien. Oigan, a ver, la pregunta obligada. El génesis de la banda, ¿cómo fue? ¿Cómo dijeron vamos a armar este cotorreo? ¿Cómo se les ocurrió? Bueno, pues la banda tenía otro rumbo. Ajá. Queríamos hacer una banda, éramos un trío cuando iniciamos. Sí. Y queríamos tocar jazz y tocar estándares de jazz, etcétera. Ajá. Y pues nos estuvimos presentando en ciertos restaurantes y así, pero como que de pronto nos pedían otro tipo de música. Sí. Y pues empezamos a sacar más música tradicional mexicana, más cumbias. Y a la gente y a nosotras también nos encantó. Y bueno, después la banda se empezó a hacer más grande, o sea, de ser 3 ya pasamos a ser un sexteto. Ajá. Y y pues sí, y ahorita ya, pues ya tenemos igual nuestras propias canciones, Ok. como que el destino nos moldeó para, pues para llegar a este momento y tocar cumbias. ¿Cuántos años tienen? O meses, no sé. 2019, ¿cuántos? 6 años. 6 años. 6 años. 6 Saquen las matemáticas. 6 años ya. Ok, 6 años, bueno, pues están en buen camino, ¿no? Y qué bueno que se decidieron a hacer esto porque es una búsqueda también de nuestras raíces, ¿no? ¿Ya tenían ustedes esa influencia o como dices fue marcada por la misma vida, la situación que las impulsó a esto? O ya me imagino que ya tenían estas ganas de hacer ese tipo de música, ¿no? Pues creo que, por ejemplo, todo lo popular lo traemos en la sangre, ¿no? Sí. Nosotros los mexicanos, desde que nos llevan a las fiestas, 15 años, bodas, Claro. pues todo está aquí. De hecho, a veces hay que sacar esta rola. Ay, sí la he escuchado, pero vamos a ver. O lo Ajá. traemos porque empezamos a tocar y sale, entonces está ahí en la genética, ¿no? Entonces creo que desde ahí viene como esa parte de que conectamos con la música y pues empezó a conectar también con la gente, entonces dijimos, pues funciona, ¿no? Y pues fuimos por ese camino. Y empezaron haciendo, me imagino, versiones, ¿no? Y después cayeron en la cuenta que querían hacer música propia de todo esto. Sí, exacto. Pues empezamos así tocando covers y en un momento hicimos convocatoria a una beca, nos la ganamos y fue cuando decidimos como, bueno, pues si nos la ganamos es por algo, ¿no? Claro. Entonces empezamos a componer nuestra propia música y la estuvimos grabando algunas y pues ahí están en plataformas algunas y pues vamos trabajando en las que vienen también. ¿Ya están en plataformas? ¿Ya? Sí, ya ahí Ok. como las ponchas en todas las redes, bueno, más bien en las plataformas ¿Alfonsina, digitales. las ponchas o las ponchas? Solamente las ponchas. Ah, ¿ya ven? Por Ajá, eso me equivoqué. Sí, yo sé que se confunden, pero Ok, perdónenos. pero en plataformas las encuentran como las ponchas. Ok, oigan, y a ver, ¿también fue casualidad que fueran todas mujeres o decidieron hacer un grupo con que fueran mujeres? Pues sí, cuando Rita y yo nos conocimos en un proyecto antes ya nos conocíamos, pero no habíamos coincidido como Ujú, en algún proyecto. ujú. En Trimo Funkers, ahí estuvimos, Ok. ahí nos conocimos y de repente yo quise soy trombonista, Ok. entonces quería hacer como un dueto de guitarra y trombón y fue Ujú. cuando le dije a ella. Entonces, pues fue así como que, bueno, pues vamos intentando y pues fueron más integrantes mujeres las que se fueron, como que sí teníamos ese perfilado que queríamos trabajar, una banda de morras Sí. y pues funcionó. ¿Y cómo se sienten? Porque, Chidas. pues bueno, o sea, Sí. a lo mejor es más común para nosotros que siempre somos puros hombres ahora ya, y a mí me encanta tocar, de hecho, trabajo con mujeres, con 2 mujeres, y son súper talentosas, súper divertidas, ¿no? Porque, pues bueno, hay esa Sí. diferencia de género que lo hace como más divertido todo, Sí, pues aquí también nosotras entre la diversión y el ensayo y todo nos la ¿no? llevamos Y el chisme. chido. ¿no? El chismecito, ¿Cuánto allá le por ahí. dedican En el ensayo, ¿cuánto le dedican al chisme? Híjole, pues a veces se me desvían, yo soy la que les digo, ya hay que empezar. O entre Pero nosotras es mismas parte de ahí la nos... convivencia, es parte de la música Ajá, también, ¿no? sí, Ustedes exacto. hacer un buen ambiente, ¿no? Sí. Y creo que se ven muy, pues una muy buena unión que tienen y también es bueno reflejarlo en el escenario, ¿no? Sí, claro, pues se equilibra y todo para seguir trabajando. Qué Sí, bueno. Sí. Oigan, y en la parte, por ejemplo, de las letras,
¿Tú compones algo en las letras? ¿Haces algo con eso? Porque, bueno, me llama mucho la atención los dichos que dices que son muy comunes, ¿no? Que en la calle también se escuchan muy seguido. ¿Participas tú también en eso? Yo tengo más o menos 2 años en la banda y como tal la mayoría de lo que canto es ya hecho por ellas. O sea, yo llegué y ya estaba hecho todo y le tomé mucho amor a todo esto de la cumbia y todos los dichos que tú dices. Es algo bien bonito porque es como... El folclore, ¿no? Pues ese sí, ese barrio que queremos conservar, ¿no? Y esa alegría. Oigan, ¿cómo eligen las canciones que interpretan? Pues así como que la escuchamos, no sé, en algún lugar y decimos, esa está chida, podría quedar con las ponchas. Y la proponemos y empezamos a ensayarla. O hay gente que tocamos en Casa Luna, restaurante, y ahí a veces nos piden rolas, las escuchamos y decimos, va, sí, puede quedar chida. Y va embonando. Y ya le ponemos el toque poncha. Bueno, pues bueno, vamos a un corte y ahorita vamos a regresar con Alfonsina Las Ponchas, ¿ok? Regresamos. Viene la muerte echando rasero, se lleva al joven, también al viejo. La muerte viene echando parejo, no se le escapa ni un pasajero. No se escapa ni el rezantero y ni el borracho por vinatero, ni el asesino por ser matón. Todos tendremos que ir al panteón. Viene la muerte echando rasero, se lleva al joven, también al viejo. La muerte viene echando parejo, no se le escapa ni un pasajero. Mueren obispos, mueren profetas, mueren vicarios y confesores. Ya no los curan ni los doctores, ya no les valen las ampolletas. Mueren cantantes, mueren profetas. Se muere el rico y el jornalero, también se lleva el talabartero y al carpintero con más ventaja, porque hasta el mismo se hace su caja. Viene la muerte echando rasero, se lleva al joven, también al viejo. La muerte viene echando parejo, no se le escapa ni un pasajero. Viene la muerte echando rasero, se lleva al joven, también al viejo. La muerte viene echando parejo, no se le escapa ni un pasajero. La muerte ha sido tan atendida que carga cuestas con el obrero. Muere el casado, muere el soltero, mueren cristianos de gran empresa. Antes que venga hay que echar cerveza. Hacia la tumba vamos marchando sin dilación. Bien remachados en un cajón, 4 personas nos van cargando. Viene la muerte echando rasero, se lleva al joven, también al viejo. La muerte viene echando parejo, no se le escapa ni un pasajero. Viene la muerte echando rasero, se lleva al joven, también al viejo. La muerte viene echando parejo, no se le escapa ni un pasajero.
dato de la semana en Así Suena Jalisco. Amigos de Así Suena Jalisco, estamos en el dato de la semana y fíjense que en el dato de la semana me gusta contarles cosas que a lo mejor para algunas personas o que son músicos o están metidos en esta industria de la música pueden ser algo totalmente de rutina, algo muy, muy sencillo. Y a mí me gusta, a veces hay gente muy curiosa, a lo mejor hay gente que, no sé, un papá que tiene un hijo, está estudiando guitarra y a veces no entienden lo que está haciendo su hijo. A veces hay gente, como digo, muy curiosa que quiere saber por qué un artefacto de la guitarra, para qué sirve, y es por mero conocimiento. Y a mí me gusta a veces solventar esas dudas, ¿no? En este caso, bueno, pues tengo aquí mi guitarra. Esta es una guitarra Taylor electroacústica que, bueno, pues me ha acompañado en muchos conciertos y en muchas situaciones de mi vida. He hecho muchas canciones, pero bueno, aquí en esta guitarra les quiero decir rápidamente qué es lo que tenemos y que hay algún artefacto por aquí que a veces mucha gente se pregunta, ¿qué es eso? ¿Por qué le ponen eso a la guitarra, no? Y bueno, pues resulta que tenemos aquí 6 cuerdas, ¿no? Y cada cuerda está afinada en un tono, en una nota, que aquí tenemos, por ejemplo, la primera cuerda, que es la más delgada, que es la de aquí abajo, está afinada en mi. Luego tenemos la segunda cuerda, que está afinada en si. La tercera cuerda, que está afinada en sol. Y la cuarta cuerda, que está afinada en re, ahora sí. La quinta cuerda, que está afinada en la. Y la sexta cuerda, que está afinada en mi. Ahora es más fácil. Antes había unos silbatitos que nos daban los tonos del piano, ¿no? Que es la afinación estándar a 440 Hz. Y con esos silbatitos tocábamos la sexta cuerda, que es mi. Y se oía... ¿no? Y de oído teníamos que afinar. Hoy tenemos estos lindos amigos que nos acompañan, que son todavía más sencillo porque nos pone la cuerda y, por ejemplo, si tocamos un mi, me voy a tener que acercar más y más o menos pegarlo. Y si ven, ahí está la letra E que nos representa el mi, ¿no? Y que hay que subirle hasta que esté en verde. Y miren, lo voy a hacer más fácil para que tengamos... Esto se pone aquí, ¿no? Se pone aquí en el brazo. Y ahora sí. Entonces, si yo toco... Ahí está. Ahí está. Cuando está en verde, ahí está. Ya estamos afinados, ¿no? Ahora el si. Y ahí estamos afinados, que es la B. El sol, que se representa con una G. Ahí está. Luego la cuarta cuerda, que se representa con una D, que es re. Ahí está. La quinta cuerda, que se representa con un la, y es una A, perdón. Ahí está. Y la sexta cuerda, que está en mi, y se representa con una E, igual que la primera. Y ahí está, nuestra guitarra está afinada. ¿Ok? Un mi natural, mi mayor, un sol, ahí está afinada nuestra guitarra. Y bueno, este es un afinador, para eso nos sirve. En el próximo dato de la semana les voy a hablar de este amiguito que se llama capotrasto. Les voy a explicar para qué sirve. Continuamos en Así Suena Jalisco.
Mamá, hoy quiero decirte, no estés triste, es tu momento de avanzar. Mamá, tu valentía me hizo ser libre para no callar. Madre, tú me das amor infinito. No tengo para regresarte las noches que perdiste por mí. Madre, cambiaste tu vida, difícil el mundo que te tocó vivir. Pintaste mi vida de muchos colores. Cuando me enfermaba cantabas canciones. Eres alegría y me llenas de felicidad. Pintaste mi vida de muchos colores. Llenaste mi rumbo a consejos y flores. Tu amor y paciencia dan fuerza. Me quieres de verdad. Madre, cambiaste tu vida desde que nací. Quisiste lo mejor para mí. Ay, mamá, vamos a bailar, vamos a gozar la vida hay que disfrutar. Ay, mamá, vamos a bailar, vamos a gozar, tú me das felicidad. Pintaste mi vida de muchos colores. Cuando me enfermaba cantabas canciones. Tu amor y paciencia dan fuerza. Me quieres de verdad. Ay, mamá, no dejes de bailar. Ay, que la vida tiene errores, la vida da colores, con fuerza hay que recibir la verdad. Ay, mamá,
para los calores de octubre, donde se siente ahogar, donde la cumbia no puede faltar. Pomada de tiburón. Si le pica no se rasque y si se rasca no se pique. Milagrosa. Si le duelen las verdades, siente usted una pesadez. Si mira una pesadez que no le deja náuseas, escalofríos, envidia, pomada ponchanácar. Desde la perla tapatía resistiendo con cumbia, Alfonsina Las Ponchas. Ay. ¡Ah! Amigos de Sí Suena Jalisco, continuamos en la entrevista con Alfonsina Las Ponchas. Y a ver, platíquenme desde su perspectiva, ¿cómo ha sido trabajar canciones tradicionales, cumbias, ¿no? Que a veces están hechas cantando del hombre hacia la mujer. ¿Cómo le han dado a ustedes ese significado, no? Pues nosotras siento que lo hacemos mucho por el lado musical. Uh-huh. O sea, como en sí la cumbia es fiesta, ¿no? O sea, toda la gente que nos pide cumbia y que se prende con la cumbia, pues está con el, claro, pues, con el tambor, ¿no? Sobre todo, pues, la musical como eso, lo festivo, la alegría. Y pues en realidad elegimos entre lo que nos piden y entre lo que nos gusta. Y aparte de la cumbia, pues de todo un poco. Claro. Y en lo que decías de la música como tradicional, pues también, bueno, personalmente he aprendido mucho, ¿no? Así como de nuestras canciones, pues sí, típicas, ¿no? De diferentes regiones de México y uh-huh, eso. Al momento de sacarlas, pues escuchas minuciosamente cosas que son como muy de cada lugar, ¿no? Y pues yo siento que he aprendido como mucho. Decía ella, como que lo traemos ya en la sangre, ¿no? No lo podemos evitar, ¿no? Ustedes, me imagino, vienen a lo mejor de diferente. Bueno, te conozco a ti, Rita, que a muchas de ustedes ya las he visto tocando otros géneros, ¿no? ¿Qué sienten? Me imagino que les encanta el ritmo, ¿no? El bailar, la cumbia. ¿Cómo ha sido para ustedes, no?
integrarse a todo esto? Sí, pues nos encanta Por mucho ejemplo, a ti te conozco como en algo muy... que es funk y rock, Zeppelin, Sí. ¿no? O sea... Pero como soy campechana del sureste, no, claro. traigo la cumbia en la sangre, entonces Ok. así que pues nos encanta, lo disfrutamos mucho. Y pues lo pueden ver, o sea, cada vez que nos subimos al escenario se ve que lo estamos disfrutando y que estamos gozando la música. Ok. Pero musicalmente en su instrumento y eso, pues también no ya les fluye, ¿no? Me imagino. Sí, claro, bueno, a mí me costó un poquito de trabajo entrar a la cumbia porque se ve fácil, pero no, sí tiene Ok. su grado ¿Tú complejo. ¿Qué estás acostumbrada más a tocar? Pues también como con Rita, pues tenemos del rock, Ok. de tributos a Led Zeppelin, a Ok. Rage Against, ¿no? Bueno, Ajá. sí, me costó un poquito de trabajo, pero me encanta, o sea, disfruto cada que lo hago y creo que todas nos complementamos súper ¿Y bien. cuál sientes que sea la mayor diferencia de llegar a este género? ¿O qué fue lo que te requirió en este género? Pues en mi caso, y es junto con el tambor, vamos jalando hacia atrás, no vamos a un tiempo como exacto, Sí. y el acople y Ajá. hacer eso, pues eso es lo que más trabajo me costó a mí, como ir hacia atrás, me hacia atrás. fijé en eso, que nada más traes el tambor y el platillo. Bueno, ¿no? Y por sí, lo- y yo del bajo, pero sí. Ay, perdón. Pero sí, Bueno, sí. es que o sea, el mencionaste acople de eso. estar, el Pero a acople. ver, estás haciendo nada más un tambor, el platillo, y como que siempre traen una percusión, algo que complementa, ¿no? Y nada más era el puro... Sí, solamente es Tamborcito. el tambor y el platillo. Y pues sí, es como difícil porque yo antes empecé en la música como baterista. Entonces hay más elementos que puedes usar. Y aquí tengo que todo como compactarlo solamente al tambor y al Ujú. platillo. Y últimamente metí el platillo porque se necesita, porque sí le da como más. Nada más tenías el tambor. power. Nada más en el Wow. el tambor. Entonces, pues sí, a veces Sandy me acompaña con un panderito, por ahí le Ajá. andan unas claves. Entonces ahí vamos como trabajando un poco el ensamble. Pero Ok. sí, ahorita pues es como compactar todo y es como ver cómo puedes simplificar todo para que no reste y Ujú. sume en la banda. Oye, y ahorita que mencionabas en el bajo, pues bueno, también no es tan fácil, o sea, en la cumbia el bajo es fundamental, ¿no? O sea, Sí, el tambor y el bajo van muy así acoplados, tienen que estar siempre acoplados, entonces claro. sí. Oigan, a ver, en el programa también nos ven muchos niños, nos ven jóvenes que tienen muchas inquietudes en la música, ¿no? Y que quieren lograr algo. ¿Qué consejo le darían a una niña, por ejemplo, que les está viendo y que también quiere dedicarse a la música? ¿Qué le dirían a esa niña? Yo le diría que es muy, muy poderosa y que lo puede hacer y que es la música si no es para conectar con los nuestros, con el pueblo, para provocar sentimientos en la gente. Es algo muy bonito, unas experiencias muy chidas, así que si nos estás viendo, dedícate a la música si te gusta, porque es la cultura y el arte es algo realmente que vale la pena y cada vez somos más morras que nos atrevemos a dedicarnos a esto y a hacer bandas también de mujeres. Me encanta la idea que tienen, ¿no? Y se ven muy bien juntas, ¿no? Y se ve que quieren conectar con el público y lo están haciendo, ¿no? No es fácil conectar, yo creo que ya lo han sentido, ¿no? En las presentaciones que han tenido. Van a llegar muy lejos. Siento que esta banda tiene mucho que dar. Y pues bueno, les quiero agradecer su presencia. Y ¿tienen ustedes un álbum que las haya marcado? No importa el género, ¿eh? Un álbum que las haya marcado, que dijeron, yo escuché esto y me cambió la perspectiva que tenía la música o me ayudó. Antes de eso, podríamos decir algunas fechas en las que vamos a estar presentándonos. Sí, claro. Sí. Vamos a estar en Ciudad de México por primera vez el 1 de noviembre en el Museo de la Pulquería, del Pulque. Y vamos a estar el 2 de noviembre en un evento que se llama Calaveritas y Diablitas con Cantina Lencha, ahí en Ciudad de México. Y el 4 de noviembre vamos a estar aquí en Guadalajara. ¿En dónde?
En el Teatro Larife. Okay. Entrada libre. A las 8, ahí te esperamos para bailar la cumbia y celebrar a nuestros muertos. Bueno, pues ya se llevó todo el tiempo. Muchas gracias. No, no es cierto. No, díganme un disco nada más. Qué difícil. Ay, pues creo que hay muchos. Del que sea. Pues, por ejemplo, yo en la música empecé y porque se me ocurrió como entrar a la música, me gusta mucho el reggae. Entonces Bob Marley, el de grandes éxitos, fue el primero, así que dije, creo que ahí... Ah, perfecto. Pues vámonos al álbum de la semana con Bob Marley. El álbum de la semana. Así suena Jalisco. Amigos de Así Suena Jalisco, en el álbum de la semana, como ya lo comentaba con nuestras amigas de Alfonsina Las Pochas, pues tenemos este gran álbum del señor Bob Marley. Es todo un clásico, bueno, ni se ha abierto. Este álbum, Legend, The Best of the Bob Marley and the Wailers, pues contiene lo mejor de la carrera del gran Bob Marley. Bob Marley, que nació en Jamaica, una isla británica en su tiempo, en 1945, lamentablemente fallece el 11 de mayo de 1981 a los 36 años, muy joven. Y bueno, muere a causa de un cáncer de piel. Que pues bueno, no se pudo tratar. Muere él en la ciudad de Miami, Estados Unidos, y este disco es lanzado en 1984, el 7 de mayo de 1984. Toda la música reggae explotó con el señor Bob Marley, creo que más a mediados de los 70s, y en Inglaterra fue un fenómeno, pues bueno, cautivó a muchos jóvenes e influyó en muchas bandas y en mucha música. Todo el mundo quería hacer reggae. Paul McCartney, ahí vemos el nacimiento de esta gran fusión de punk con reggae, de Police. En fin, fue una persona que influyó muchísimo en los músicos en esa década de los 70s. Y bueno, siempre con su mensaje de paz, siempre con su mensaje de unión, de armonía. Fue un gran impulsor de todas estas situaciones, sobre todo por lo que vivían en su país, en Jamaica, una tierra un poco violenta por esos años. Y pues bueno, con su música trataba de transmitir toda esta buena energía. Grandes canciones, de verdad. A mí me encanta. También tengo que decir que este álbum, después de Dark Side of the Moon, es de los que más están en las listas, en los charts, ¿no? Sigue vendiendo. Es un fenómeno este álbum. Y bueno, canciones como Is This Love, No Woman No Cry, Could You Be Loved, Buffalo Soldier, Get Up Stand Up, ¿qué más tenemos? Jamming, I Shot the Sheriff. En fin, es un gran disco que hasta la fecha sigue causando mucha venta. Y pues en Así Suena Jalisco recordamos al señor Bob Marley y toda su música en el álbum de la semana. Continuamos.
se menea, la que se menea, la que se menea, la que se menea. La que bailan con ganas, la cumbia zampuesana, la que bailan con ganas. Muchachos, bailen la cumbia porque la cumbia emociona, la cumbia cienaguera que se baila suavezona. Vamos a bailar la cumbia porque la cumbia emociona. La bailan en Santa Marta y la bailan en toda la zona. La cumbia cienaguera que se baila suavezona. Vamos a bailar la cumbia porque la cumbia emociona.
Amigos, estamos llegando al final del programa y bueno, disfrutamos, espero que ustedes también, este programa lleno de talentosas mujeres, buena música cumbia, música tradicional. Así que, pues, ¿con qué nos vamos a despedir? Nos vamos a despedir con una canción, una cumbia que hizo nuestra acordeonista Noemí Moreno. Se llama Lluvia y Calle, ojalá les guste. Perfecto, pues el escenario es suyo y los dejamos con Alfonsina y las Ponchas. Se hunde mi bota en un charco, entonces miro al piso y estoy en el reflejo, y al lado una flor nacida en el concreto. Me quito la canción de los oídos para escuchar lo que pregunta, porque todos pasan flotando en una nube de pensamientos, intentando organizar sus mojados sentimientos, porque todos pasan flotando en una nube de pensamientos, intentando organizar sus mojados sentimientos. Y en el momento pasa uno a toda prisa,